Bapak Ibu Saudara Saudari, Bina Mata Kaari semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini, bahwa pada malam hari ini kita merayakan ibadat syukur 50 tahun Lebuwoka ini Ragere Honeret, yang mana pelaku yang membuka laut tanah ini sudah mendahului kita semua, yaitu Bapak Urbanus Arkiandalo yang lebih kita kenal Armado, yang membuka lewo ini. Yang kita rayakan pada malam hari ini adalah 50 tahun, sehingga kita rayakan syukur pada malam hari ini sekaligus mendoakan arwah-arwah orang tua kita, Bapak Urbanus Arkiandalo, yang telah membuka laut tanah ini. Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, mari kita menyiapkan hati batin kita untuk memulai ibadat kita pada malam hari ini. Ina maka kari semua yang kami kita awali dengan sebuah lagu. Persekutuan Roh Kudus besertamu.
saudara-saudari keluarga Lawo Woka, Woka Blolo yang saya kasih. Pada malam hari ini, kita bersama saudara-saudari keluarga dari Lawo Tanah Woka, kita mau mensyukuri rahmat Tuhan yang dilimpahkan yang bagi kita sekalian teristimewa Lawo Tanah ini dalam usia yang ke-50 tahun berdirinya. Kesempatan yang beramat, kita coba merenah kembali kisah kasih Tuhan yang kita alami selama ini. Dan kesempatan yang beramat pada acara syukuran ini, kita juga boleh kenangkan kembali orang-orang kekasih kita yang telah mendahului kita dalam diri Bapak Urbanus Ara. Kita persembahkan semua keluarga anggota kita yang telah dipanggil Tuhan. Mohon belas kasih dan kemurahan Tuhan mengampuni segala salah dan dosa mereka dan memperkenankan mereka menikmati sukacita yang kekal dalam kerajaan surga. Hidup kita senantiasa diwarnai oleh keberhasilan dan kegagalan, kegembiraan dan kesedihan, tawa dan tangis. Mari kita mensyukuri rahmat Tuhan telah menghimpun kita sekalian untuk tamari terima kasih puji pelewa Tuhan Allah, agar kita semua menjadi orang-orang yang tahu terima kasih. Marilah pada awal perayaan ini kita mengakui kesalahan dan dosa kita supaya kita pantas merayakan pujian dan syukuran ini. Kami bersyukur kepadamu, Engkau telah membuka kerajaanmu bagi orang-orang kecil dan rendah hati. Semoga dengan tabah kami boleh menempuh jalan-jalan kecil seperti Santa Teresa, pelindung peroki kami. Dan semoga berkat doa-doanya, kemuliaanmu yang abadi, Engkau nyatakan kepada kami seperti yang kami rayakan malam ini. Kami bersyukur dan menyembah Engkau Tuhan, Bapa surga dan bumi, atas segala berkat kasih karunia yang telah Engkau limpahkan kepada kami anak-anakmu di Lawo Tanah Woka Blolo hingga saat ini, boleh merayakan dengan penuh syukur 50 tahun kehadirannya. Berkat dan rahmat-Mu bagi orang-orang kekasih kami yang telah Engkau panggil menghadap hadirat-Mu. Ampunilah salah dan dosa mereka. Biarlah mereka boleh mengalami bahagia kekal dalam sukacita yang abadi bersama barisan para kudus di surga. Dan rahmat kekuatan serta ketekunan bagi kami yang masih mengembara di bumi ini. Hormat, pujian dan syukur ini kami sampaikan ke hadapan hadirat-Mu dengan pengantaran Tuhan kami Yesus Kristus yang bersama Dikau dalam persekutuan dengan Roh Kudus, hidup dan berkuasa Allah sepanjang segala masa.